Bhí comórtas Haiceála ar siúl im lochlaí an tachtansá, dóibh siúd le spéis i gcúrsaí ríomhreachta agus a chomhdú. Bhí seán loch an níos mó eil an féin. Bhalig daoine le chéile in óscoil car bhailio a clia chun scileanna códathe a thástáil i gcuine a chéile mar cuid an céad éile Haiceála. Bhí orthu úsáid a bhaint as teangacha códúcháin chun bogáirí a cruthú agus bhí dúisna andas na buatóirí ag an deire. Dúirt an muinteling raibh comórtas ag siúl DCU, Féile craolta agus chunamar le chéile mar grúpa chun an saoile an bhíséisce agus chumar le hilbeag. Is bailach é leirt le an riomhar agus rá leis cad bhfuil tú gurí tuairliú. Agus tá teangacha mar teangacha agsúla ar leibhéal difriúla. Tá daoine seo bhfuil meascáin scileanna agus bhí mar ggéire léirúdóibh go bhhéití rudí éagsúla dhéanamh go bhhéití rudháin bheanna heicniú agus rud eile bheanna snasta ach bhfuil áiteann dus na héanrad agus bhfuil gach ceannacha úsáideach. Tá lucht agrathe an Féile Haiceála ag idir tógáil ar rath na Féile don bhliain seo cuain agus an códúcháin a dhéanaan níos inreachtaine do gachtaine. Tá